ife timamenya kuposa wina aliyense pa dziko lapansi pano. Ife tili ndi zida zambiri kwambiri zoti sizingathe tithoma kugwiritsa ntchito mpaka muyaya. Awa anali mawu a Donald Trump. Ifeyo, no one is even close. Palibe amene even amene akuyandikira. Ife ni majentere kumene kunali kuyankhula kwa Donald Trump. Atseka pa Strait of Hormuz osadandaula tipita kumene kunali kuyankhula kwa Donald Trump. Apita aphulisira chabwino pamene economy ya dziko lonse lapansi yakhengedwa pa khosi, has been chopped. What's the option? Pachitika chinthu china chakenso chimene chikusonyezaso kunzo tipena pake, I mean, pali impact imene yachitika ku dziko lonse lapansi chifukwa cha nkhondo imeneyi. Komanda specifically tena kuti Iran yakhenga nthupa khosi choncho. Okay. Mukumbukira nthawi imene inu timakambirana nkhani kuza ndi ma sanctions kuti Russia ayibasa ma sanctions chifukwa India, China imagula mafuta ku Russia and America yaletsa yayika ma sanctions kuti anthu asazagulesa mafuta akujani aku Russia, and akazangula mafuta ku Russia anapasa ma sanctions mpaka ma tariffs misongo mpaka 100. Ngati mukumbukira nkhani imene chatimapanga pato panali timati trade war. So issue manager inapeza kwanza kuti India anayipasa ma sanctions ochuluka and kuipasa China sana ibasi for China sana yoso imabwezaso and zinapeza kwana kuti later on India inasiya kugula mafuta from Russia. Pakadali panopa ngati munamva kumphesa kuti Russia ayichotsera ma sanctions aja. Panopa ayuza India kuti muthoma kugula mafuta ku Russia. Yeah, that's it. President Trump says U.S. oil and gas production has reached the highest level ever recorded as part of his administration's energy agenda. At the same time, Treasury Department is issuing a temporary 30-day waiver allowing Indian refineries to purchase Russian oil that is already stranded at sea. Officials say that this short-term measure is meant to keep global oil supplies flowing and avoid sudden disruptions in the market. Treasury Secretary Scott Bessent stressed the waiver will not provide meaningful financial help to Moscow because it only applies to cargoes already in transit. Washington says India remains a key strategic partner and expects New Delhi to increase purchase of U.S. energy in the longer term, while the administration accuses Iran of trying to pressure global markets amid the ongoing conflict. Susan Tehrani reporting from New York. Yeah. And yes, amamvera. Zimayo walongosolwaso kuti makamaka izi kuchitika malingana ndi kutsekedwa kwa Strait of Hormuz. Afuna kuti mafuta azipitirirabe kupanga flow mu dziko lonse lapansi. Meaning ngona kuti yaba Strait of Hormuz ayikandikaso ayilephera nditu. Yeah. Chifukwa kufika napano kuti amwene pachapala tseka tikatsegula kana kukanika kutsegula kupera mwe ndikuphulisira munyamukaso kana unkamba kuti paja ku China paja Russia ndi mafuta patinawo alitsa urasa magulitse. Okay, basi kana kwa basi tatsegula tsopano ku Russia muthaso tsopano mapanga business ya mafuta. Russia ichosela ma sanctions. Right? So mutakuona zoti something. Apart from that, Abraham Lincoln, stima chimene chinali kuchako. Zulokana number 2 kutawa. Ajivungira mabomba. Anajivungira poyamba chinatawa. Yes, Abraham Lincoln chimene akuchita macho. Panopa zulosa ajivungira so yenaso, and IRGC asikama analengeza kuti ifeyo nditu tapolisa tajivungira mabomba, right? And I mean mbali ina chabangwa pali impact
chapa affect the bali ina nde chasuntha chathawa chili mbali ina why akuti chimayesera kukadusa pa Strait of Hormuz pacha yeah actually maripoti alipo koma tinende pano kunena kuti America Uganda zonsezi maklemo seo Uganda why America ngavomere inu muona ko statement okay even pa press conference osaja mnako akumapangacha mwaonako statement ina yake yonena kuti ade pasula jakuti aronongela jakuti mwaonako palibeto chimene akumanene chenena kuti Irani taipasula mwakuti kawana makachoteze awo completely sakumanena amene akumaoneka pano amene tikumanena ma TV akumanena chitana ma media house akumanena ndi amene iwo pawo khapanga confirm atsimikiza kuti aya izapachiteka chonchi koma iwo ajawo pawo khasakumanena kuti taluza mwakuti zote aluza 2 billion marada ma system opangira cheke sanenge kola kuti ma headline zawo sakunena sachi jose ndi akanena nkhani ya steam kumadzi kumene kulibe anthu kuti angabwere kumajambula kuti akanena no sanganene so izo ndi zimene ndithu zikuchitika kumene kuko mango tiyeni tikambe nkhani yokhudzana ndi boti limene linali ku India okay steam munali anthu okwana 140 right amakapanga drill ngati international chimene chapita osati nthawi ya nkhondo iya chapita 2 weeks ago chapita kutiko chapita ku India kuja kunalinso maiko ena okwana 74 amene maiko anayamba kupanga ma trainings awo komanso makumbusana nkhani ya kacha ndithu how they share the kacha mukuza ndi region imodzi yakumene kucha so kunali even mabelete machani zochitika zambiri mbiri zimene zimene kuchako Irani inaitendwaso kuti ipite kumene kucha ikapange drill kumpachitika pacha zopanga za madzi anjani mukuzoka nkhani ma training amene wakhala ngati ophatikizana sinkhana chilendo imene koma so that was 2 weeks ago izi zisanachitike makamaka za nkhondo isanayambe ma drills ata so steamer ya nkhondo ija ikubwerera actually sukulu senali yazile samatenga zidachi chose anangopita pamene kucha steamer ya nkhondo kutani ikubwerera kupita kuti ikubwerera kwawo ku Iran so inatuluka mu madzi a India kenako ndikulowa mu international water sinali madzi komanali madzi a international oti uyu sakupanga claim kuti mbali yanga usapanga claim mbali yanga therefore anapeza kuti America ndikukaphulitsa chi steamer chicha anthu amene apulumutsidwa 32 kabasi ena onsewo amira amwalira mu 1999 kunapereka ku Geneva anayikala lamulo la dziko lonse lapansi kuti mukaphulitsa munthu mu nyanja make sure kwaniza kuti imbirani phone anthu apafupi komanso anthu inu mwapange rescue inu anamuphulitsano mamonda amenewo koma America sanapange zimenezo chimene apanga nchani inangobwera kuaphulitsa nkumapita paja nakaya kuti sakufuna kuyendera malamulo a international akuti izi azingopanga po pandaso malamulo sainali wonseso so that's the problem that we are facing so America amene yapanga zimenezo ayo janambia Sri Lanka ndimene akhangatire pafupi inabwera kuzapanga rescue India so inazabwera after Sri Lanka kwatenga kuma wathandiza so yeah that's it anthu ablema kwambiri kuti steamer yo sinali kuti yopanda zinthu machoka kuma training like and aku America zimene akunyadira nzirizo taphulitsa amana ngati safe makuti no like inu mutha kuona anyway poti malamulo kulibe
So yeah, it's fine kuti sakuendera malamulo panopa akungopanga zimene akufuna aliyense akupanga zimene akufuna. America, regardless of what so-called international institutions say, is unleashing the most lethal and precise air power campaign in history. B-2s, fighters, drones, missiles, and of course, classified effects. All on our terms, with maximum authorities. No stupid rules of engagement, no nation-building quagmire, no democracy-building exercise, no politically correct wars. We fight to win, and we don't waste time or lives. Guys, thank you so much, Malawi and Cameras.